Nanti sakit perut loh sayang kalau kebanyakan. Enggak, perut aku nggak apa-apa kok. Kenapa? Aduh sayang, Kenapa? bentar aku ke kamar mandi dulu bentar. Tuh kan, aku bilang apa? Sayang! Sayang? Iya, apa? Udah? Udah. Aduh. Ayo udahlah, nggak usah dimakan lagi ya. Sakit kan perutnya kan? Udah kan? Udah nggak sakit lagi? Udah aman. Bentar ya, kayaknya belum kelar nih. Udah keluar semuanya. Udah sayang. Udah, enak. Ya udah lumayan lah, mendingan. Kamu Sayang. tahu?